nukai khas rangjaka जों बहायनो तंथगो बरक जे हिम फाइमानि नुगै बरकनो लामजक संमान बागैसि जोंनो तंथग पिरो तमा हमनो जों बाहायके बरकनो सिनि जे वान सगै तंमानि जे सिनि वान सगै जे फाइमानि Shilong tongnai Tiprasa Luku Rok tini David Murasing himbotok Chobana nogui belai kha sanangjaka phiaba tini abono sawi khanarika Shilong tongnai Tiprasa Luku hinjaknai rok tini khorakcha chakra phaiyi David Murasing Chobana tuino lamsokmani nugjaka David Murasing tini o khorakcha Tiprasani bisingti tamhungke o jagao o kokrokno sawi khanarika o chakra Tipra hastini Luku Rok mungsabo sia mungsabo mingya tini abono kaibano kebo khokhetra salayo kebono kebo kaham salayo phiaba tini abono jong tini Shilongo tongni phano Tiprasa rokni Chobano nai tongo lamsogoi tongo Chobani bisingti Choba hori tongo chini khabai haihini no tini sawi khanarika tebo tini sai khanarika o khorakcha chakra Fatar hasti raugo noknu khung chukya angui mal khung mothornai o Luku Rokbo chamung nomung rok riwi tongo busuk se tini dofana hamjak busuk se tini dofani chobawa logi riman ya phano bakhabai chubawi tong nachigi naiti o Luku Rok hinino tini hastini Luku Rokno tini Kok Sakha o khorokcha chakra belakino khabai tini kha khamjagi Luku Rokno mohai choba rokno nugui Kok Sakha hastini Luku Rokno ebo sai khanarika o Shilongo tongnai Luku Rokni bisingti no tini mohaike naikol jaknai norok Shilongo tongsak tawanadi jong norokno chamung nomung thumung abahai rok norokno guide khaino chini Tiprasani Chobano Dilli hakotoro sogiya sano naikolnai haikini sawi khanarika borok जोंनो nukai khas rangjaka जों बहायनो तंथगो बरक जे हिम फाइमानि नुगै बरकनो लामजक संमान बागैसि जोंनो तंथग पिरो तमा हमनो जों बाहायके बरकनो सिनि जे वान सगै तंमानि जे सिनि वान सगै जे फाइमानि ओ सामुंनो सक्सेस जोंनानि बागै ओ मातिनि माइसार माखे नंनि माइसार माखे जोंनो सार ओ शिलंनि ग्रुप जों किसा बरनो सारखा मिया दिपरो किसा होटेल लोगो सारखा तिनि सारखा जों ताबुक सारिगो बाहायनो जोंनो सारनाय रो चाखिरोबो नु खाथिनि गेनो आसक एरेन्ज खाजाक बरो नुबा गाहाम गाबोनो रक्सि गाहाम प्लाय सालायदि तंगो जों नंनि कुलुगो नरक वानानानि क्रै जे शिलं तंसाक जों आगोगि रहनाय नरनो आसुनुसा Bishiburum no chini kermatai jengno hamya chayani yakni katerui tonika chini lai bumani shimi khulum jagi phaimao chini matai chini hao bini hamari rumang tomthum DDAADC ni ungui ching jotono kerni kha kaham taichi baya pharo